Hello, ayŏng adơi, dŏ hiam drơi jăn mơ̆n hrơi anai. Mơ̆ng klăm anai hơget ƀing ih ngă? Ƀiădah anŭn sui thun yŭn blan, wơ̆t hăng blŏng rơngot rơngot hing. Ƀing ta lĕ anŭn, ta lĕ tơlơi rơngot hing đơi. Dŏ biă mă yơh pơ čar Việt Nam dih. Ta hmâo tơlơi truh lŏm ai ră anai. Wơ̆t hăng dŏ čar Thái, dŏ čar pơkŏn pơkŏn dơ̆ng met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆ng klăm anai ta năm mơnit mông laih ră ruai biă kơ tơlơi thâo hiam, wơ̆t hăng tơlơi ră ruai nao kơ tơlơi blŏng rơngot rơngot hing. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ƀiădah anŭn brư̆ rơnŭk, brư̆ thun, brư̆ blan, laih anŭn kơ ƀing ta hmâo laih anŭn tơlơi rŭng răng biă mă yơh ră anai met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi pơblah giăm djŏp čar laih. Tui anŭn mơ̆n, jing ñu tơlơi phrâo hiam kơ kâo kiăng ră ruai brơi kơ ană ƀôn sang ta jĕ ră anai anŭn lĕ. Kiăng kơ ƀing ta gir run đaŏ Ơi Adai kơ ƀing ta, yua dah anŭn pơ anăp dih lu tơlơi truh ƀơi lŏn tơnah anai met wa ayŏng amai adơi. Ih či ƀuh. Tơdah ƀu hmâo tơlơi truh ană mơnuih, ñu či tơlơi truh Ơi Adai či brơi. Laih tơdah ƀu hmâo tơlơi truh kơ Ơi Adai či brơi, laih anŭn tơlơi truh ană mơnuih ñu či nao. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih ră anai, mơ̆ng rơnŭk đưm đă ră hlâo dih ta hmâo hmư̆ laih čar Israel. Čar Israel anai jing ñu lu tơlơi blah, găt tơlơi blah prŏng met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, kâo tơ čang rơmang kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta đaŏ laih anŭn iâu laĭ kơtang lu hloh dơ̆ng, yua dah pơ anăp dih hmâo lu tơlơi truh. Tơlơi truh anŭn lĕ pơ anăp dih ih či thâo. Kâo ăt čang rơmang mơ̆n kơ phung đơđa mă bruă cán bộ, đơđa mă bruă công an, đơđa mă bruă ngă anai, laih anŭn thâo khăp glaĭ kơ ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn lăm tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, ta ăt thâo krăn mơ̆n. Kơ tơlơi anŭn lĕ, yua dah kơ ƀing ñu mă bruă kơnuă Cộng sản Việt Nam, ƀiădah anŭn yua kơ ĕp tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang kơ abih bang kơ ƀing gơñu, laih anŭn thâo hơdơr blŏk glaĭ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, wơ̆t hăng phung djuai ania pơkŏn, laih anŭn đaŏ Ơi Adai, laih thâo pap brơi kơ pô hlơi ñu đaŏ Ơi Adai, anăm ngă tŭ juă, anăm ngă sat, anăm taih čăm pĕh nua tŏng tah. Yua kơ tơlơi truh pơ anăp dih ta ƀu thâo krăn ôh, blan hơget, hrơi hơget, met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah rơnŭk ră anai, arăng pơblah tơlơi đaŏ lu biă mă met wa ayŏng amai adơi, rơnŭk ră anai lĕ či giăm truh laih pơ gah ASEAN kơ ƀing ta pơ anăp dih. Tui anŭn tơ mơ̆n, čô tui hăng tơlơi pơmĭn kơ kâo, kâo ƀuh laih anŭn ră anai čar Israel blah Palestine, laih anŭn Gaza, laih anŭn Ukraine blah Russian, laih anŭn Myanmar dŏ blah nanao met wa ayŏng amai adơi pơ anăp dih, ñu či truh nao pơ čar pơkŏn pơkŏn pơkŏn. Tui anŭn mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ lăm čar tơpơngư, dŏ lăm čar Kur, dŏ lăm čar pơpă pơpă. Tơdah ta hmâo anih mual hơđang, ta pơjing lui dram gơnam ƀơ̆ng huă kơ ƀing ta. Tơdah ta hmâo asơi ia, ta prăp met lui pran jua kơ ƀing ta. Samơ̆ anăm wơr đaŏ Ơi Adai. Yua dah Ơi Adai brơi rơnŭk đuč nuč laih met wa ayŏng amai adơi. Rơnŭk đuč nuč lĕ tơlơi truh kơ abih bang djŏp anih anŏ met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai ih ƀuh giăm ƀuh laih, ƀiădah anŭn thun ƀai, thun ƀai ih či ƀuh rơnŭk gưl blah tal klâo laih met wa ayŏng amai adơi, giăm truh laih. Tơdah lĕ anŭn truh kơ ASEAN kơ ƀing ta, hrup anŭn mơ̆n arăng pơya lĕ blah tal klâo laih met wa ayŏng amai adơi. Mông anai lĕ dua črăn, črăn sa lĕ gah Europe, Europe anŭn lĕ djơ̆ čar Ukraine hăng Russian. Laih čar tal dua anŭn lĕ, jing ñu črăn tal dua lĕ, čar gah Israel, laih anŭn Palestine. Đưm đă ră hlâo dih ta hrăm gah anŭn story, anŭn ƀiădah lịch sử. Lịch sử, Yuan pia lịch sử, ƀiădah anŭn tơlơi čih ruai. Lui kơ ƀing pô laĭ lui hlâo dih kơna kơ Ơi Adai kơ ƀing ta, čih pioh lui, ƀiădah Dawid čŏng kuai Goliat. Goliat lĕ Goliat Palestine, ƀiădah anŭn Dawid lĕ Israel. Tui anŭn mơ̆n ră anai ñu glaĭ. Ñu glaĭ blah glaĭ tơm met wa ayŏng amai adơi. Tui ta ƀuh ră anai, tơlơi rŭng răng biă mă, phrâo anai jing ñu čar Israel ñu hmâo anŭn ƀing anŭn čar Arab ñu, Arab hă, ƀiădah anŭn Arab ñu plĕ bom. Laih pơnah anŭn phóng hỏa anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ta či ƀuh laih anŭn čar ñu či blah prŏng, prŏng, prŏng. Laih mơ̆n ƀiădah anŭn dua klâo hrơi, tui ta ƀuh laih anŭn, hmâo pă rơma hrơi, wơr čuh ta ƀlai. Či ñu thủ tướng Israel ñu hmâo nao pơ Bảo an Liên Hiệp Quốc ñu phát biểu. Tui anŭn mơ̆n hmâo čar kơdŏng kơ ñu, ƀiădah anŭn kiăng pơglưh lĕ yơh. Či ñu ƀu kiăng hmư̆ mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n mông anai mĕt wa ayŏng amai adơi. Tui ta ƀuh, ta ƀuh laih anŭn tơlơi hling hlang biă mă. Yua hơget lĕ tơlơi hling hlang anŭn lĕ? Yua dah ƀing yang sat ñu kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, mĕt wa pô hlơi đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆n ih ƀuh mĕt wa ayŏng amai adơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo Khua Yang Yêsu trŭn ƀơi lŏn tơnah laih anŭn pơtao Pilat ăt pơdjai gơ̆ ƀơi kơyâo bơrkal, samơ̆ mông anai. Tui anŭn mơ̆n mơ̆ng đưm dih ƀing đaŏ kơ Ơi Adai ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mĕt wa ayŏng amai adơi. Ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi rơnŭk rơnua anŭn lĕ kơnơ̆ng kơ Ơi Adai brơi kơ tơlơi ñu tui mơ̆ng Ơi Adai đôč ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Rơngiao mơ̆ng anŭn lĕ sa tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi blŏng rơngot rơngot hning nanao mĕt wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ mông anai, hăng pơ anăp dih, či lu kơ tơlơi truh. Ih ƀuh laih pơ čar Việt Nam mĕt wa ayŏng amai adơi, ƀu djơ̆ anŭn tơlơi ƀlŏr lĕ, ƀu djơ̆ tơlơi hiăp tă hiăp tăn mĕt wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih ih ka ƀuh ôh lŏn pơpư̆. Samơ̆ ƀiădah anŭn, tŭm blan rơgao ih ăt ƀuh laih lŏn pơpư̆ djơ̆ mơ̆n mĕt wa ayŏng amai adơi. Ñŭk ñăk. Ƀu djơ̆ lĕ anŭn pơtă hĭ mĕt wa ayŏng amai adơi. Gah tring Pleiku, tring Kon Tum, wơ̆t hăng Dak Lak, pơkŏn pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ sa hrơi ih či ƀuh laih anŭn tơlơi hơget. Anŭn lĕ hơdră kơ Ơi Adai mĕt wa ayŏng amai adơi. Kiăng laĭ pơthâo hrŏm tưh pran jua abih bang kơ ƀing ta. Kiăng thâo krăn kơ gơñu. Tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, đơđa hil nik kơ tơlơi đaŏ, đơđa hil tui anai tui adih, yua kơ ta hơdơr glaĭ, ƀlŏk glaĭ, lăm boh hră kơ Ơi Adai ñu čih, pô amăng jang kơniă, lĕ pô amăng jang hông. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn lĕ mĕt wa ayŏng amai adơi, hlơi rơbat pô amăng jang kơniă, ñu či tŭ mă tơlơi hơdip, ƀiădah hlơi rơbat pô amăng jang hông, ñu či tŭ mă tơlơi răm rai. Hăng dua črăn anai mĕt wa ayŏng amai adơi, mông anai Ơi Adai pơyuh lŏn kơ ƀing ta pơ čar tơpơngư kơ ƀing ta dih. Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ kơ gơñu. Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta thâo hluh tơlơi truh pơ anăp dih ñu či truh. Laih tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, laih anŭn črăn klâo, ih ăt ƀuh laih. Tơlơi wơ̆t hăng Ia Li, wơ̆t hăng apui lŏn ƀơ̆ng, apui ƀơ̆ng lŏn. Ih tin mơ̆n sa hrơi tơdơi mĕt wa ayŏng amai adơi, yua kơ tơlơi truh anŭn ñu či hmâo, hmâo sĭt mĕt wa ayŏng amai adơi. Tơdah ană mơnuih ñu ƀu truh, tui anŭn mơ̆n Ơi Adai ñu či truh. Tui anŭn mơ̆n kâo kiăng, kâo čang rơmang pơđur pran jua kơ phung djuai ania đaŏ kơ Ơi Adai. Laih anŭn brơi kơ ƀing ta gir run iâu laĭ abih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Yua dah pơ anăp dih tơlơi rŭng răng prŏng biă mă mĕt wa ayŏng amai adơi. Mông anai, kâo pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk, laih anŭn brơi kơ ta ril, gir run, laih đaŏ kơ Ơi Adai. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Ƀu hmâo pô hlơi dưi pơklaih kơ ta mĕt wa ayŏng amai adơi. Kơnơ̆ng kơ Ơi Adai đôč dưi wai lăng kơ ƀing ta. Yua dah, tui anŭn ih či ƀuh laih anŭn tơlơi tơnap tap, tơlơi blŏng rơngot, rơngot hning kơ ană mơnuih, tar ƀar lŏn tơnah či truh. Rơngiao mơ̆ng anŭn tơl hiư̆m pă mĕt wa ayŏng amai adơi, mông kơ ta ră anai, ih ƀuh laih mĕt wa ayŏng amai adơi, mông kơ ta ră anai, mông ñu đuaĭ, samơ̆ ñu giăm laih. Tui anŭn mơ̆n hăng tơlơi anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, kơ abih bang kơ ƀing ta, tơdah hăng tơlơi lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Ƀiădah hăng ta ƀu hmâo sa mơta tơlơi dưi ôh. Kơnơ̆ng kơ Ơi Adai đôč, tơdah Ơi Adai wai lăng kơ ƀing ta. Ơi Adai pơgang kơ ƀing ta, laih Ơi Adai djru kơ ƀing ta. Samơ̆ tui anŭn mĕt wa ayŏng amai adơi, tơdah kơ ƀing ta wơr bĭt kơ gơñu, mông ƀai hrơi ñu či rai, lip lap ta ƀu thâo. Tui anŭn mơ̆n, hrup anŭn mơ̆n, tơdah lĕ lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi hlâo dih anŭn, lŏn pơpư̆ đôč, ka ƀu glưh ôh. Laih gah tring Kon Tum, tring Dak Lak, lŏn pơpư̆ rơring. Djơ̆ mă, ƀing chính quyền, ƀiădah nhà nước pô hlơi ñu laĭ brơi. Arăng ƀu laĭ brơi mĕt wa ayŏng amai adơi, arăng ƀu thâo. Tơlơi truh, hrup hăng rai klĕ dăp. Amăng boh hră Ơi Adai ñu ăt čih laih mơ̆n. Samơ̆ lu ƀing mơnuih ñu tin kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn lu ƀing mơnuih ñu ka ƀu tin kơ Ơi Adai. Samơ̆ mông anai kâo kiăng ră ruai brơi ngă kông jơlan brơi kơ abih bang kơ ƀing ta. Hlơi pơđaŏ, lui wir, brơi ta păt glaĭ kơ Ơi Adai. Ƀiădah anŭn lĕ, dŏ tŭ wơ̆t tui kâo wơ̆t abih bang kơ ƀing ih brơi ta jĕ Ơi Adai. Ƀiădah anŭn ta soh samơ̆ ta rơkâo kơ Ơi Adai pap brơi tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn bruă, asar bruă Ơi Adai, ta thâo gir mĕt wa ayŏng amai adơi. Tơlơi gir ta yơh abih bang bruă ta ngă tui giŏng. Tơdah ta hmâo tơlơi gir, ƀu hmâo pran jua, ƀu hmâo kiăng ôh bruă kơ ƀing ta, sĭt nik mơ̆n, ta rơbat, ta yŏng glan, jing ñu đŭt nuč ñu, luč pô čĕ met wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng anai, tui anŭn mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ abih bang kơ ƀing ih, laih anŭn dŏ pơ čar Việt Nam, dŏ čar Kur, dŏ čar Thái Lan, wơ̆t čar pơkŏn pơkŏn, ăt gir run abih bang pran jua kơ ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai lu. Yua dah brư̆ thŭn brư̆ rơnŭk, Ơi Adai ñu kiăng pơtă abih bang kơ ƀing ta. Biă dah anŭn đaŏ bĕ Ơi Adai, pioh bĕ Ơi Adai mrô sa lăm pran jua kơ ƀing ta, laih pioh bĕ Ơi Adai kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Djŏp bruă ta ngă met wa ayŏng amai adơi. Pơ anăp adih ta či ƀuh. Anŭn mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, phung ană Jrai ƀai, ană Bahnar, ană Rơđê, ană Hơdrung, ană Kơho Sơdang Stiêng kơ ƀing ta. Tơdah ta hmâo kơ Ơi Adai, ta păt klă bĕ kơ Ơi Adai kơ ƀing ta. Laih anŭn wai lăng, laih khăp kĕ phung djuai ania kơ ƀing ta kơjăp prŏng đĭ tui, mơak oai hloh dơ̆ng. Yua dah rơnŭk pơ anăp adih ta ƀu thâo krăn ôh, jơlan hơdră ñu či truh. Tui anŭn mơ̆n lu ƀing phung ană djuai ania kơ ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai, lu tơpul mục sư, lu tơpul ană kiăng mă bruă laih anŭn klah kơnung pha djuai, samơ̆ kâo ăt čang rơmang kơ abih bang kơ ƀing ih. Đuaĭ tañ glaĭ kơ Ơi Adai laih anŭn mă bruă thâo gum gôp. Laih anŭn mă bruă sa ai sa pran, sa jua, laih kơjăp đĭ tui kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Mơ̆ng anai ih ăt ƀuh laih yang sat ñu kiăng blah, kiăng blah, kiăng pơrai hĭ sang yang Ơi Adai. Laih anŭn dơ̆ng ñu rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă ră anai ih ƀuh laih. Tui ta ƀuh hơdră ră anai, ƀing ih dŏ pơ čar Việt Nam, ƀing ih ăt bưp tơlơi tơnap tap, mơi dŏ pơ čar Thái, mơi ăt huĭ hyưt. Yua dah ƀing kơnuk kơna ñu ƀu hmâo lui raih klaih čar kơ mơi, ñu ăt hơduah pơdjai laih rĭm hrơi rĭm mông met wa ayŏng amai adơi. Laih mơ̆ng mông anai ñu kiăng ngă mă glaĭ abih ƀing dŏ pơ čar Thái laih ñu kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta pơ anih djŏp anih anŏ. Samơ̆ kâo ăt čang rơmang kơ abih bang kơ ƀing ih, kiăng thâo gir run, laih kơjăp tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Yua dah yang sat pơčŭt lŏm ta črăn kiăng pơrai lui tơlơi đaŏ kơ ƀing ta met wa. Tui anŭn mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ abih bang kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih hmư̆ tơlơi pơhiăp kơ kâo ră anai, brơi ƀing ih kơtưn, laih mă bruă, laih anŭn gir run, laih anŭn tơlơi đaŏ kơ ƀing ta kiăng pă nao pă dŏ, laih thâo khăp, thâo pap, laih kiăng mă bruă đĭ ai tui nao pơ anăp adih dơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng mă bruă kơ Ơi Adai. Biă dah kâo ƀuh mơ̆n, kơ tơlơi rĭm čô kơ mơnuih kơ ƀing ta, ană ƀôn sang kơ ƀing ta dŏ pơ čar Việt Nam, đơđa lĕ tơguan kaih đơi. Tơguan bruă čar, biă dah tơguan Ơi Adai, yua anŭn yơh tah tai klaih pran, laih anŭn dŏ war abih laih kơ tơlơi bruă ngă ƀing ta. Samơ̆ Ơi Adai ñu laĭ tui anai. Djŏp mơnơ̆ng, ta tơguan hơntâo. Tui anŭn mơ̆n 10 čô dra rơgơi, biă dah 10 čô dra mlŭk. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ ƀing ih ƀuh lĕ met wa ayŏng amai adơi, dra mlŭk ñu djă ia bă, ia jâo kơ ñu anŭn lĕ, ia jâo anŭn lĕ hrup hăng ia apui. Ñu giăm abih lĕ, ñu nao blơi. Laih mơ̆ng kơplah hơntâo ñu nao. Samơ̆ kiăng ia jâo, ia jâo ƀing mơnuih anŭn dra, rơma čô dra rơgơi anŭn hiư̆m pă lĕ, met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n ta mă ƀuh laih anŭn dra anŭn, dra rơgơi hăng dra mlŭk anŭn. Dra mlŭk anŭn ñu nao blơi ia jâo mơ̆ng hơntâo rai. Hrup anŭn mơ̆n ta tơguan Khua Yang Yêsu. Ƀu phara ta tơguan bruă kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Mơ̆ng anai kâo dŏ čang rơmang kơ abih bang kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, Bahnar Rơđê Hơdrung, Bahnar djŏp anih anŏ pơ čar Việt Nam adih. Brơi ƀing ih gir run, kâo ăt rơngot hning mơ̆n kâo hmư̆ laih anŭn kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, dŏ pơ čar Thái anai phrâo glaĭ, laih anŭn yua dah anŭn kơ tơlơi tơnap tap, hă tơlơi blŏng bơngăt, hă biă dah bruă hơget anŭn. Tui anŭn mơ̆n ta hmư̆ hă tơlơi đuaĭ rai mơ̆ng hrup hăng apui ñu pŭk hlŭ laih. Đuaĭ rai mơ̆ng hlŭ laih. Ta đuaĭ nao pơ agaih laih, samơ̆ ta pŭk laih hlŭ dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n, kơnuk kơna kiăng kiaŏ pơdjai ta laih. Lu ngă lŏm ta tơlơi sat ƀai, samơ̆ ta păt glaĭ kơ ñu dơ̆ng. Sĭt anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Yang sat ră anai plư kơ ƀing ta djŏp mơta ră mơnơ̆ng. Wơ̆t kâo pô, wơ̆t abih bang kơ ƀing ih. Ta kiăng iâu laĭ tơdruă, khăp tơdruă, mă bruă sa ai sa pran sa jua, laih gir tơlơi hơdip ta nao pơ anăp adih. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng ngă ră anai. Tui met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng. Kâo dŏ čang rơmang kơ abih bang phung sang Ơi Adai, tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga, laih anŭn đaŏ Hội Thánh pơkŏn pơkŏn, Công giáo, wơ̆t pơkŏn pơkŏn. Brơi ƀing ih thâo pơnôm, brơi ƀing ih thâo khăp, brơi ƀing ih thâo pap, brơi ƀing ih thâo li tơdruă, brơi ƀing ih thâo lăng su ču kơnăl, laih anŭn thâo khăp, thâo pap, laih anăm ngă bĕ ôh kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Laih anŭn khăp bĕ kơ phung djuai ania kơ ƀing ta yom kơ abih bang. Tơdah met wa ayŏng amai adơi khăp hăng pô eng. Kơ sa hrơi ih či ƀuh laih mơnơ̆ng hơget kơ tơlơi hơdip kơ ƀing ta ñu či truh. Tơdơi mơ̆n, biă dah mông anai, lu ƀing mơnuih, đơđa ngă cán bộ, ngă thôn trưởng, đơđa ngă chủ tịch xã, đơđa ngă chủ tịch huyện. Hơ̆k kơdơ̆k, laih mơak mơak, laih anŭn pai mơñum, soi huă, ñăm ƀơ̆ng, laih anŭn yun suang, laih lŏm ta črăng. Laih anŭn ngă sat kơ phung ju đaŏ, taih čăm pĕng nua kơ phung ju đaŏ. Samơ̆ sa hrơi tơdơi met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi Ơi Adai ñu ƀuăn lĕ, biă dah ñu či hmâo tơlơi sĭt. Hrup anŭn mông anŭn ta či mlâo hañ, ta či ƀu hmâo lăn nao met wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn ta či hơget kơ lĕ anai, ƀu hmâo lăn nao met wa ayŏng amai adơi. Tơdơi mơ̆n kâo ăt čang rơmang kơ abih bang kơ ƀing pô lĕ ƀu hmâo đaŏ tŏ, ƀing lĕ đaŏ kơ Ơi Adai tŏ, ƀing ƀu hmâo đaŏ tŏ mơ̆n brơi ƀing ta pơnôm, thâo khăp, thâo pap. Yua kơ ta huĭ kơ tơlơi truh pơ anăp adih. Tơlơi truh blip blap, tơdơi anŭn mơ̆n tơlơi rŭng răng kơ ƀing ta. Biă dah anŭn, tơdah ană mơnuih ñu ƀu dưi truh, Ơi Adai či pơrai, met wa ayŏng amai adơi. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng čar Việt Nam, lu čar pơkŏn pơkŏn tơ̆ng met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ lu kơ rơnŭk ră anai, ih ƀuh laih rơnŭk. Ta ƀu thâo krăn pơ anăp adih. Thâo mơ̆ čar Kur blah tơña čar Việt Nam, thâo mơ̆ čar Trung Quốc blah tơña čar Việt Nam, thâo mơ̆ čar Lào. Samơ̆ bruă anŭn ta ƀu thâo krăn ôh met wa ayŏng amai adơi. Ta ƀu thâo krăn ôh. Kơ ta pô anŭn ta phung djuai ania Đêga. Ta ƀu hmâo hăng tơlơi kơsung kơtang laih ngă tui anai tui adih ôh. Yua kơ lĕ kâo laĭ anŭn lĕ. Yua dah anŭn ta ƀu hmâo pao kơtuang, ta ƀu hmâo ngă hơget tŏ. Yuan đôč pơgŏ kơ ƀing ta. Ñu đôč laĭ ta sat khủng bố laih anŭn ngă lŏm ta črăn laih tui anai tui adih. Laih anŭn klah kơnung pha djuai, laih pơrai kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ñu, laih anŭn kiăng kơdơ̆ng kơ ƀing ñu. Ta tơl tui tơlơi phiăn kơ ƀing ta. Ƀăng Liên Hiệp Quốc laih anŭn UN ñu hmâo čih lĕ. Ta khŏm kơdơ̆ng yua hơget, yua kơ tơlơi ƀu geh găl met wa ayŏng amai adơi. Tơdah ñu huă taih hŏ ta, tơdah ñu huă pơdjai ta, tơdah ñu huă mă lŏn tơnah čuah rơga ƀing ta. Samơ̆ ta ƀu hmâo hiăp glaĭ kơ gơñu met wa ayŏng amai adơi. Tŭm tơlơi kâo pơhiăp anai, anŭn mơ̆ kơ ñu sal kơ ƀing ta ñu laĭ ta phản động, ñu laĭ ta khủng bố, laih lŏm ta črăn. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn tui ta ƀuh ră anai anŭn, ih ƀuh laih. Hơget tơlơi anŭn ñu kiăng ngă kơ ta. Laih ta nao čar pă, čar pă ñu tui duah kơ ƀing ta, ñu tui mă kơ ƀing ta. Lu biă mă met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, kâo ăt čang rơmang kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, iâu laĭ kơ Ơi Adai. Kơnơ̆ng kơ Ơi Adai tui pap brơi kơ ta, wai lăng kơ ƀing ta. Laih lŏm ta črăn ră anai, rŭng rŭng răng răng. Rŭng djŏp čar lĕ met wa ayŏng amai adơi. Čar Thái ră anai. Bruă, laih anŭn ñu kiăng mă glaĭ abih ƀing tơpul đuaĭ ră anai, kiăng ba glaĭ Việt Nam, trŭt kơnuk kơna čar Thái anai kiăng mă ba glaĭ abih pơ čar Việt Nam. Tơ mơi nao pơ čar Kur adih ñu trŭt kơnuk kơna ñu Hun Sen laih kiăng ba glaĭ abih mơi pơ čar Việt Nam. Samơ̆ tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi rŭng răng, tơlơi blah ngă ră anai, ih ƀuh laih ia lip, tơlơi blah ngă lŏn pơpư̆ čư̆ mơgơi. Samơ̆ sa hrơi tơdơi ñu či truh pơ ƀai anih anŏ kơ ƀing ta met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n, kâo ăt pơtă brơi kơ abih bang phung ju đaŏ, brơi ƀing ih gir iâu laĭ kơ Ơi Adai. Kơjăp kơ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ih pô pơklaih kơ ih pô. Tơlơi đaŏ ih pô gir kơ ih pô. Anăm yua lăng sŭ čŭ kơnăl, laih anŭn anăm ngă sat tơdruă ôh. Anŭn mơ̆n, Ơi Adai ñu pơtă brơi kơ ƀing ta. Hloh hloh ih mă mơnuih amăng mơta kơ adơi ayŏng ih. Ih lăng laih ih mă bĕ mơnuih amăng mơta ih hlâo. Laih anŭn kah ih mă mơnuih, laih anŭn mơta adơi ayŏng. Tui anŭn kâo čang rơmang kơ ƀing met wa ayŏng adơi djŏp anih anŏ. Laih tơdah ƀing ih đaŏ kơ Ơi Adai ih pơprŏng pran jua kơ ƀing ih thâo khăp, thâo pap lu hloh dơ̆ng. Anăm lui raih ôh phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm lui raih ôh pô djuai hrĕt kơ ƀing ta. Yua dah pơ anăp adih ta lĕ ƀu thâo pơkrăn ôh tơlơi hơget ñu či truh. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi, mơ̆ng tlam anai kâo pơtă brơi kơ ƀing ih. Tui anŭn đôč, samơ̆ bruă abih bang kâo kiăng ră pơđar lu hloh dơ̆ng ôh. Yua dah kâo hăng ih ră anai, kâo ƀu thâo lĕ mơ̆n tơlơi truh pơ anăp adih hơget mơnơ̆ng hơget ñu či truh. Ƀing ih iâu laĭ Ơi Adai, kâo ăt iâu laĭ kơ Ơi Adai mơ̆n. Abih bang kơ ƀing ta iâu laĭ kơ Ơi Adai soh sel. Pơ ƀing ƀu hmâo đaŏ, ƀing hmâo đaŏ lĕ ñu dŏ ngă yang. Dŏ ngă yang anŭn lĕ, biă dah anŭn lu yang, samơ̆ ñu taih bui, taih nŭ. Laih anŭn kiăng pơyơr đĭ yang anŭn. Samơ̆ tui tơlơi phiăn anŭn. Hiam mơ̆n đưm đă ră hlâo adih, ơi Abraham laih anŭn Môis. Ñu ăt taih yang, taih mơnơ̆ng mơnŭ mơ̆n, biă dah pơyơr kơ ană Ơi Adai. Samơ̆ črăn ñu lĕ lu yang, yang sat, ñu ăt yang mơ̆n, yang hiam, ñu ăt yang mơ̆n. Samơ̆ ră anai ta mă Ơi Adai laih, ta ƀu hmâo taih bui taih nŭ dơ̆ng tah, kơnơ̆ng tơlơi iâu laĭ kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi khăp hăng pô eng, laih bơni lu gir iâu laĭ anăp anăp adih. Yua dah tơlơi rŭng răng prŏng tui, ta ƀu thâo krăn hrơi pă tơlơi truh. Wơ̆t kơ mơi dŏ pơ čar tač rơngiao mơi ăt huĭ hyưt mơ̆n tơlơi truh. Wơ̆t ƀing ih dŏ pơ čar Việt Nam ih ăt huĭ hyưt mơ̆n tơlơi truh. Yua kơ abih bang tơlơi anŭn lĕ ta kơnơ̆ng jao kơ Ơi Adai. Biă dah anŭn mơ̆ng ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta đaŏ, ta khŏm ngă, ta đaŏ, ta khŏm tui. Bruă hơget ta ngă, ta khŏm ngă. Ơi Adai pơđar ih ngă, ih khŏm ngă. Anăm lui ôh, kreh lăn, anăm lui ôh. Lĕ tơguan Ơi Adai. Ơi Adai pơkiaŏ anai ih khŏm ngă yơh. Kiăng ngă kông jơlan ih khŏm ră ruai yơh. Tui anŭn mơ̆n, tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo ră ruai ƀiă mơnit mông. Brơi kơ ƀing ta thâo hmư̆, laih anŭn mơnơ̆ng hơget tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta wơ̆t hăng djŏp anih anŏ. Brơi ƀing ih gir run iâu laĭ kơ Ơi Adai, kâo hăng ƀing ih ƀu hmâo tơlơi sem ta tơlơi tui ôh, kơnơ̆ng kơ Ơi Adai kơ ƀing ta. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, laih anŭn bơni lu kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆, laih čang rơmang mơnơ̆ng hơget ih kiăng hmư̆ tui hăng tơlơi ră ruai kơ kâo, ƀiădah anŭn amăng YouTube kâo, kâo či ră ruai lu hloh dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn ih ƀuh laih amăng YouTube kâo, Jrai Ayun Hă anŭn met wa ayŏng adơi. Jing ñu hlâo dih anŭn Hbông News. Hbông News anŭn lĕ jing ñu ră anai kâo hmâo pơhiăp đĭ tah gah anŭn anŭn. Ră anai kâo hmâo laih anŭn ƀiă mơnit mông, ƀiădah hmâo kâo hmâo mông ruăl, kâo hiăp amăng Jrai Ayun Hă anŭn met wa ayŏng adơi. Laih bơni lu met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng hmâo krăp hmư̆ laih tơlơi kâo ră ruai, laih kâo ăt čang rơmang kơ ƀing ih dŏ hiam, laih pĭt hiam, Ơi Adai tơdŏng pĭt kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Đaŏ tŏ, ƀu hmâo đaŏ tŏ, đaŏ Công giáo tŏ, đaŏ Tin Lành tŏ, đaŏ djăm tar mơnơ̆ng. Mông kơ ih đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai ăt tơdŏng hơbĭt kơ ƀing ih mơ̆n. Bơni lu met wa ayŏng adơi laih anŭn pĭt hiam.